Vous savez quoi? Donnez-moi votre numéro. Alors, 06... Ah, je vous ai pas demandé pour l'équipement. Votre numéro de téléphone. Je parlerai pas plus avec vous, je veux votre numéro de téléphone. Bien sûr. 06, je vous commande des tables ou vous avez ce qu'il faut? Bon, monsieur, vous pouvez me donner votre numéro de téléphone, s'il vous plaît? Pas de problème, pardon. 06, on a aussi des bons prix sur les chaises d'ailleurs. Est-ce que vous pouvez me donner votre numéro de téléphone? Oui, bah 06, j'étais en train de le faire. Mais est-ce que vous voulez des parasols avec... Non ou mais est-ce- attendez, vous allez me rendre malade. Votre numéro de téléphone, s'il vous plaît. Ah, pardon. Alors, 06. Oui, 06. Voilà. On a aussi des kits complets avec 06, la suite. la suite de... La suite de votre numéro de téléphone. Ah, d'accord.